Di kel jetu dja ben mosinhu terso Terso bebê So N pui diretu Es ta ben tra di kunpanheru. Terso nha povu. Terso Oxi N ben, oxi N ben pa mi matxika. Oxi é vídeo di imigranti staba Cabo Verde ku ke mudjer di Cabo Verde tanbe. Nixi mi N ka sabe kuma nixi go na nha pé ka ta sai, pa ka sai propi. Oxi N sta preparadu, oxi bexu ka ta fika seku la. N ben ku nha garafa di agu, N ben ku nha labelu pa N pui ku bexu intentadu. Bo tardi, sa va bien? Sa va bien, merci. Mosinhu, oxi Nhos partilha pamodi ke video li ta bai pa tudu kes zangadu ke N ka ta fase video pa mudjer no, e mudjeris di Kabu Verdi ku o rapasi migranti di Oropa. Si nhos atxa ma N ten medu nhos ta pa nhos ta tolu ma tanbe nhos ta tradu koka nhos bira nhos ta nhos ta dadu ramedi nhos ta nosenta nhos ta ba mata kabesa dinheru dja sta midjor mediku fla-m Médiku fla-m 15 simana ki ta da pa pô na Zequinha. Edi Pereira, ami sta li xintadu sima sta. Mosinhu, oxi vídiu N ta fase e kes ómi ki sta dintu di Europa li nsin, kes kotxi-kotxi fedi, kes ómi tolobasku, ka ta sabe di ses mudjer ku ses fidju. Es ta ba Kau Verdi, es ta bai sta la pa dodu, ma tanbe livru dja daba. Nha nho bira, nho sta tradu koka. Ta ba Deus paga nigerianu dintu Cabo Verde ta da minin ramedi di ratu ku djuntadu ku ramedi di di diareia djuntadu ku merda nhos ta toma nhos biroi ta rabida nhos ta kumesa ka ta intesa nhos ta kumesa nhos ta perdi familia sima sta nhos ta pu kor na kabesa nhos ta mata kabesa nu ta rabenta fixon ku karni pa tudu ku anguladera mi dja N fla xa N ben xinta li nsin oxi N ta xinta na nha gabineti pa N fasi video. Mi N sta li, mi N sta li xintadu sima N sta. Mozinhu, N ta spera ma tudu algen sta dretu. Oji N sta xintadu na nha gabineti. Não, N ten ki ta djobe un kuza pa N poi pa, pa tilifoni ka kai. Asi. Boa tardi pa tudu mundu. N ta spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta suguru. Nhos sabe, omi mufinu zankadu ka ten kasa, e si, e na rua. E, mozinhu, N ta fla nos tudu nos omi, nos tudu nos ser un. Não, si mostra li ka tra pa pui, si mostra li ya ka tra pa pui, bom, si não dja é problema pa tudo como anguladeira. Mocinho, N ta fla nos tudo nos homem ki sta dentro da Europa. Nu bem Europa sim, pa nu trabalha, pa nu dona filhos, mi nka ta fla si claro ka toma. Mocinho, N ta fla kes homem ki tem ses vida feto, tem ses família completo. Través di Zequinha, nhos staba a féria, nhos staba, nhos staba tranka ku kel minis dintu Kabu Verdi ki sta la. N ka fla pa nho ka bai pa nho ka kume no, pamodi mi si N bai tanbe, si N bai N ta kume tanbe, pamodi N ta kume. Nhos toma grandi kuidadu ku kes monti mudjer ki sta ta nabia ku el, pamodi mudjeris dja ka, dja mudjeris tudu es, es sta dja un restu di es, es é mudjer di nigerianu, kes mandjakus ki sta ki sta dintu Kabu Verdi. Nta sin, nho da nho pudi, N ka ta fla mandjaku, ma é manera pa ntende. Si nho kre ntende eradu, kila é nhos prubléma. Ta ba Kabu Verdi, nhos ta bai, nho li, pur isu ki N ta fla. Tudu mudjeris nhos ki ten nhos maridu dintu kasa, ki nhos ta trabadja, nhos ta sustenta, omi ba Kau Verdi, nhos ba ses tras, ka nhos dexa nun omi, omi, nhos obi, nos omi ta da pa spetu, nos omi nu ta atxa ma sima sta li, bu ta tene mudjer dintu kasa, bu ten mudjer dintu kasa, nau, mudjer ten feria na agostu, abo ta tra feria na novembru, pa abo so pa rabenta, bu atxa ma ta rabenta, bu ta ba rabentadu. Pamodi se pa rabenta Zequinha ki ku ten dentu kasa ya txiga ya sobra. Pamodi ami é tristi ku tudu omi, oji N ta priparadu. Mozinho, so ki nos omi nu ta pensa ma nos é bo so, ma nu ta ngana tudu algen. É sima bu ta fasi ki mudjer podi fasi. Ma nos si mudjer fasi nu ta koba mudjer di nanpresa, di xulebra, di keli, di kela, di keli, di kela. Nos tudu nos ser umanu, nos é ser umanu. Mozinho ta txiga un tempu ku ten ki ta da un stop. É sima otu é, aves bu ta sta li, bu ta sta li nsin, bu ta bu ta nkontra bon mudjer, sabe fasi mudjer, bu ka ta bu ta sta ku influensiadu na tolisa, na putaria pa fora, bu ta perdi makaku be ta toma, ta fasi mudjer, ta fasi fidju, ta kusa, bu ta fika ku rosin abertu, ta fika sima ki bo nasi na txada. Mi N ta fla kes omis ki nhos ten nhos ten nhos storia, N ten un monti di nhos ki nos é amigu propi, ta da-m burgonha di di fasi ke video li pamodi ma nhos burgonha na rostu nhos ka tene. Bu ta odja omi dintu di Europa li nsin. Es ta pensa ma es sta bunitu pa zofa, ma es sta bo son, é so mintira, bu ka sta nada nau. Abo bu tempu dja pasa, ka bu modi, tudu algen a ku ten tertu idadi ku ten ki ta toma burgonha na rostu. Komba, su ka, mi nka txoma pa N djobe live li, su kre i nomi si Cardoso, nka txoma pa N djobe live. Live nta fasi ke ki mi nkre, mi nka txoma ningen pa ben djobe nha live. Kenha ki ben pa mi, mi kre odja. Si bo bu sta bu sta kes omi zangadu, pilinkadu i kornentu ki nhos sta nhos ta nhos ta nhos ta da pa bazofu, nhos ka tra nen mininu kumida dintu kasa, nen mudjer dintu kasa nhos ka ta sabi del, nen dintu kasa nhos ka tra kuze ka diabu, nhos sta Kau Verdi, nhos ta bai nhos ta da pa boson, tanbe mudjer di Kau Verdi sta bon pa nhos pa intxi nhos kadera. Pamodi nhos bu ta odja omi ku si mudjer dintu kasa ka ta rispeta ku si mudjer ku si mininu ka ta rispeta, ka ta sabi di mininu pa da kumida, ta sabi di fidju di algen la Kau Verdi. Aki N fase nha vida pa N fika nhos ta ben, nhos ta ben, nhos ta ben, nhos ta ben. Ka nhos ka bu ta munti omi, bu ta klaru mi ten faita di perefuzu. Aki omi fase un video ku oia moa ta fase u mesmu. Tenta sukuta bu intendi pa manha N po ka fla mas. Nhos sta un data di ka nada. N ta fla nhos klaru pamodi ta ten omi ku mudjer dretu, ten sen mudjer. Es ten ses kasa di kunpradu, es ten ses ses fidju, ses netu, ses kabesa, sabi di konsentra kabesa. Nau. A es, es ta un data, mi N ka ta txoma nhos pa nho ben djobe nha live. Nhos pa mi nhos é ka nada. Nhos é ka, ami é ka más di ki nun omi. Te ku vida fetu, ku família fetu. Nun mudjer na Europa kusa ki gosta des, bu sabe kuse? É só bebida. É só grogu, vinhu, sereveja, whisky, nen karni ka ta mutu kume pamodi tempu dja sta ton alkolizadu na bebida ki ka ta lenbra kela. Pur isu ki N ta fla, nhos ka ta konsigi nha videos, nhos ba pa ratxa-l ku. Mi nho ka ta da nada, mi N ka ta mora ku nhos, nen na nha pe nho ka ta txia pa maba sofri ku nhos, nen nho ka ta rabenta zeka di ausi ami, pamodi mi N ta rabenta kes ta briga pa truka nkulader, pamodi ami, anhos uniku kusa nho ta fase mudjeris sa ta fase nhos ramedi, ta da nhos ramedi, kila é ka koda nau, é ramedi di ratu, ku ramedi di mufinesa, ku ramedi di di panulerismu, ku ramedi di bakandesa, ku ramedi di tolobaskada ki nho sa ta dadu, pur isu ki nho sa ta nho sa dadu nho ka ta intesa mas. Nhos ka ta intesa mas, nhos ka ta kuida. Primeru kusa, primeru kusa ku ta fasi, kuida di kel ki é di bo, di bu familia ku ten dentu kasa, kuida di bu kabesa. Nhos ta ba kau, nhos ta dexa-m larga mudjer dentu kasa li, nhos ta ba Kau Verdi, nhos ta bai, nhos ta ba pia kes mosinha novu, nhos ta da, nhos ta da dinheru, nhos ta da kel-li, mudjer ta fasi nhos ta djunta ku nizerianu, ta nhos ke ramedi, nhos ta ben ku obu tudu rabidadu, ta panha afeson, ta ben, ta ben, nhos ka ta toma juizu na kabesa. Nho ka ta da nho burgonha, bo ku vida fetu, ku bu kasa la Kau Verde, ku bu netu pa sabi del, ku bu fidju pa sabi del, ku nho nho ka sta tolu, ta ben di Kau Verde, ta ben ta txia, ta buska gera ku mudjer dintu kasa, ki mudjer ta trabadja, ta kuida di bo ku bu mininus, ta buska gera dintu kasa, pamodi dja pega un novinha la Kau Verde. Ka ta da dinheru dintu kasa mas, pamodi dja dja pega mudjer dintu la Kau Verde, ta pidi dinheru pa mudjer la Kau Verde, nta nta mudjer di Kau Verde é bon pa nhos, ta tra nhos koka dintu kadiera propi. Mi nta fla pa tra nhos koka pa nhos omi ki nho ka ta toma ta ba Kau Verde ta txiga. Aki ya xinti mudjer li pa mudjer ka ta aguenta pamodi gosta di nsina livru dja daba tempu antigu na bida pamodi abo a ku te bu familia fetu ku bo xuxu intentadu bu ta bu ta bai entra na kes kaminhu la anho ka sabi entra nhos bai nho pu so kabesa nho da ku nho pu kamizinha nho da ku nho ben no nhos ta bai nhos ta nhos ta da ta ka nu ka fla es ta es ta oferesi mudjer pa pari kos kel kila bo ke mudjeris ki tudu omi sa ta ta ba kau verde ta kume ten tempu di pari ku nhos tolobasku abo ta dintu Europa ningen ka ta ligau dintu Europa pamodi bu ka ten valor. Kualker un ku ten dentu kasa ki ki ya konforta ku bo pamodi ka ta da mati ki se pamodi la Kau Verdi mosi Kau Verdi ki ta konta é larjan é eskudu é dinheru é dinheru ki ta konta la Kau Verdi bu ka meste ser bunitu bazofu pamodi es tudu sa ta meste dinheru abo bu ta pensa bu ta omi di sin ki otu ta ten 3 dia ka ta toma banhu ta pasa na bo ta pensa forsa ya rabenta ago ya ba Kau Verdi pamodi dja tene purfumu Zara ya ya sta kontenti mini mini dja abri nho pe mini ta abri nho pe ma xintidu ke tene é na dinheru. Sintidu é na bai. É sintidu é pa é ben pa Europa, ku sintidu é pa es kumeu dinheru. Pur isu ki es ta punhau na prublema dintu kasa ku nhos familia. A ku ben di Kau Verdi, es ta pu na prublema ku bu mudjer dintu kasa pamodi es ta kumesa ta pidiu dinheru, abo ka ta konsigi ten kel dinheru pa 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 sustenta mudjer dintu kasa, pa sustenta mudjer di la fora. Ka mudjer di fora ka kre ka ta pidi pamodi so kabelu ki es ta pui é 300 é 300 eru, é so unha ki ta pui é 10 kontu. É so kel kaisinha ki ta pui gosta di sin, é ka ta kunpra pa kaxa. Abo gosta di sin, é ka kre mura na kasa mariadu, é kre mura na kasa di 50 kontu. Abo ka ta paga nen renda li, bu ta nhos ta infronta koitadu mudjer ta ba trabadja 12 ora trabadja, 13 ora trabadja pa kati-kati ku bu fidju, ku bu netu, ku bu kabesa, i inda nhos ten ki ta nho ka ta djuda nen ku nada, inda ka nhos ten razan. Bu ka ta ami nha video nta fasi, nka ta txoma ningen pa nho nha videos. Si N txoma e Nishi, algun rap mininu si ki nos amigu ki N ta sta ben ta limia si nomi. Nho ka ta oia na nha vida ma N ka ta limia nomi di munti algen. Nho sta un munti, un data di tolhobasku, di bakan. di bakan, nhos ta ten nhos vida fetu ku nhos família dentu kasa, nhos ta pensa kre me me bu ta odja omi ku 60 anu, ago dja ba kaba verdi dja ba dja dau dau kusinha pamodi bu ata djoli bu ta dexa-i ku ropa, bu ta da-i dinheru, bu ta dexa-i ku txapéu ku ta koi, bu ta kume na bon na bon bon restauranti, na bon kafé, bu ten tudu, pur isu es ta dau abo pamodi ten monti mudjer tanbe ses ses zekinha ka ka ta da valor, kaba e ka no tolobasku ta ben di Europa li nsin ku se mudjer di storia pamodi aku tene un mudjer ki nho vive nho ten ten un otu omi ku mudjer 30 anu dja vive djuntu traves di un un brakinhu la Kau Verdi ki nos tudu ki nu bai nu ta nu ta nu ta tapa braku abo dja abo sta ton inosenti dja e keli ki N ta fla mosinhu N ka fla pa nun omi pa Kau Verdi pa ka ranja sa va pa ka ranja algen aku tene bu konprimisu seriu ku bu tene bu storia dentu di bu kasa N ta fla tudu mudjer ki sta li ki ten si storia ku si maridu Bu ten algen, ten algen ki bu ta vi ku algen na 2000 i tal, algen bu ta vi na 90 i tal, algen ki nhos ten aves 30 i tal anu kasadu. Nhos nhos sta dretu, ta sta dretu. Abo kuse ki kel mudjer la Kau Verdi tene ki di bo ka tene ntu kasa? Ami N ka ta fla di manera pa ken ki ntende, ken ki kre ntende. Sta un monti omi ki N oia dja un dja manda mensaji, kel otu dja komenta mariadu. Ami N ka txoma nhos. Ami N ka ta lenbra di nhos. Ami N ta fasi nhas vídius pa kenha ki ta odja kusa ki ta bai. Pamodi ta oia un kusa, bu ta oia un monti ta txena, bu ta fla, ah, Nelson, Kaba nhos to nhos é burro nhos o ka bali nada nhos tem manda mensagem ah nha mudjer ba e largam pamodi abo ka sa pamodi ki mudjer largau mudjer atxau la igreja bu sta la igreja ki txomau nsa nsa na igreja na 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 reza e largau nau é kuse mudjer largau pa ba kau verde pamodi munta algen ta pensa na si kabesa bo ta kau verde bu ta panha doensa pamodi tudu mudjeris ki sta la ki un restu ka tudu ta sta la kau verde tudu migranti ki bai e tene mi ntene un amiga di meu gosi ka sa nha amiga ma pamodi fasi un video e ka kontenti e pensa ma nfasi pa el nfasi ka raposa sirbiu e pa bo. Ami ninhun N ka tra nada Mi boka é di meu, telefoni é di meu Ami N ka txoma ninguém pa ben djobe Si ben djobe ki ka raposa sirbiu Kel é bu prubléma Bu ta tene bu família Bu mudjer, bu fidju, bu kasa Vida fetu Vida fetu ku mudjer ka era rixu propi Abo ka pode nen rabenta un mudjer dentu kasa ku ta tene dentu kasa ku ten mudjer di stória Algen ku dja ten 30 i tal anu djuntu Nho ten família, nho ten fidju, ten netu Dja Kau Verdi dja djodadu un kusinha Dja bu ta pu tudu Bu ta skese Nha N odja makaku bebe propi ta fla mudjer pa el fika ku kasa li Pamodi kasa li dja sa mi ta mura nel Kasa la Kau Verdi pa el pa da otu algen Pur isu ki N ta fla munti algen Nhos toma grandi kuidadu ku kel ki nhos ta sta dentu ku el Pamodi munti di nhos Nhos ta pensa pamodi omi sta ta da nhos ku ta da i mudjer sta ta abri nhos kadera ta da nhos ku furu ku tudu Nhos pensa kre pamodi el gosta di bo É bu dinheru mininu Dja sa ma ku ben Ten un munti ta tene ta sta la Kau Verdi ta ten gana pa ben Ta ten gana pa ben A ku ben Tu ben tudu mes bu ten ki ta manda 50 60 kontu Pamodi ke ta lanta be lanta lawanta rabadia di txon e ba trabadja Mosinhu dinheru fasil dimas e ka mutu bon no pa su vista ku dinheru fasil un dia bu ta fasi arnera pamodi su dinheru fasil nos tudu un dia danu mo ku pe pa no trabadja mo e ka so pa mo na txon nau pe e ka so pa nho rakatxa kadera pa nho da omi pa ku furu ku tudu pa kumi nho pa nho ba nho labanta nho ba trabadja nho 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 da nho kabesa valor pamodi imajina un kusa tudu algen ta kre tene bon vida tudu omi ta kre ten ka misti manda mensaji li nsin mi ka koba ningen nhos ba pa merda si nhos kre nho ba pa raiu di parta nho mi ningen pa ningen ka ben kome ami nka txoma ningen si u ben bu ka sabi sta li Sai bu bai, ka bu mesti ben di bo pa ben manda mensaji, ah, N brinka ku bo. Ami N ka ten rostu di brinkedu. Mi N ka ten rostu di brinkedu. Ami é ka mininu, mi é ka brinkedu. Ami é ka saku di trenu pa nha ben pa no. Ami N ka txoma ningen pa ben djobe nha live, N ka txoma ningen pa ben. Si bu ka sabi sta na un kau, kau live é sima nha kasa. Si bu ka ta konporta na kasa di algen, ka bu ba kasa di algen. Si bu ka ten ruspetu pa kasa di algen, mi N ka txoma ningen pa ben djobe live. Ami kaba, si nhos ka ta ruspeta bu mudjer, bu ka ruspeta bu kabesa, abo é ka nun omi. Imajina un kusa, mi N ka ta fla pa ka pa ka kume, mi N ta kau, N ta la N ta toma. Nhos ta bai, nhos ta toma, nhos ta dadu mon, nhos ta toma ku brasu, ku kabesa, ku tudu. Bo ta intende? Abo, imajina un kuza, nos tudu nu ta ten familia. Abo bu kre ba Kau Verdi bo so pa pa rabenta. Pa bo pa pa rakatxa kadera. Bo ta sta dentru Europa li sin, ninguém ka ta ligau. Bo bo uniku kuza ki ta ligau dentru Europa, un munti ki N oia, munti ki ta liga é so grogu ku sereveja. É so grogu ku sereveja ku whisky ta liga. Ki sima N fla nis, ki N ka kre pa sai, mi N ka ta faita ni djo. Ultimus tempu N ta koba, N ta flaba i palavra di Zeka Diabu, di kel ki yo sabe ki ta fla kel nomi, N ka ta fla mas, asi pamodi N ta punha video na YouTube, asi yo ka sai, nho ka sai modi. Bu ta invita da pa, kama N ten munti mininu ki ta odja, ki mesmu ten kanta algin ki fla nha fiju gosta di bu videos, N bira N ka ta dima kel palavra li. Ami tanbe N ka ta kre pa ningen ben entran li na nha live pa ben, pamodi N ka ta fla kusa ki sa ta mi ki sa ki wa ta fasi. Mosinhu, kusa más sábi ki ten. Imajina un kusa, Ómis, nha ka nhos atxa rabés? Kel-li N ta fase pa nhos. Bua kau verdi, N ba kanbóra intu kasa, N ba rabenta un mudjer, Zé Kadiau, pa truka un guladeira, bu ta kontenti? Nton, é mésmu kusa ku kau verdi tanbê. Ku bai, si kre bu rabenta, bu rabenta, ka bu rabenta, ka bu pu tudu, pu sô kabésa. N fla-u ka meste manda mensajen, nho dexa-m bai pa mérda si nhos kre. Pa ka meste manda mensajen, dexa-m avontadi, N ta fase nha vida. Pamodi, imajina un kusa, abo bu ta odja un ómi sai di li ku un mudjer dretu, algen di stória, algen família, bu ta kau verdi, ta bai, ta kai kamizinha ka ta pui nau. Pa un munti di kes omi li sin ka konxe kamizinha pamodi es ta ben Europa 30 anu e ka ta kau verde ake ben ke es ta atxa ake es atxa kusa es ta atxa buraku es ta pensa kre e braku di ratu ki es atxa pa ratu a entra es ta ka ta pu kamizinha es ta bai es ta kume es ta panha frison bu ten un tempu mudjer di Europa di un e modi Anderson ma ku sta sabi no sodadi di bo mos keda ntxoma un pensa pa vila ma bu ka rispondi ma ta oia pur isu no studa ku tene bu familia ten un munti omi ki yan odja ki ta vive otu o pe di mi otu yan odja familia propi Nelson, Mon ba kau verde N pega mosa nobu. Dexa pa kandesa mos, kria burgonha na bu rostu. Abo kel ku pega e, e, bu, e kara mosa nobu. Bo ku mudjer dja, dja bira ka ta kume ku mudjer dentu kasa. Kel la ki é prublema di un munti kriatura. Abo ku mudjer dentu kasa, ki nha, nha, nhos pari, nhos ten netu, nhos ta kati-kati, nen bu ka ta mutu pudi da, bu ta dau di un bes pa simana. Ah, bu ta, ah, ok, ok, ok. Nton diskulpa nton. Imajina un kusa, yo kau verde, yo atxa un katorzinha dja bu rabenta. Abo dja bu ta skese di kes zekinha ku tene nton. Ma kes zekinha ke tene li e ka ta kre pa ningen kume. E ka ta kume ka ta dexa ningen kume. Bo ta intende? Ta tene bon zekinha ku pode deta ku nariz dentu de ka ta panha infeson. Ta ba Kau Verde yo, ami nta bai, uto yo, kel minina ke mandan foto. N tene un oitu rapaz tudu bai ki bai ta junta ta kume, dos ku tres ta bu junta ta kume ta rabenta tudu kon kuladera. Ei dje bai dja e pedreru. Dje bai dja e ta skese di si familia ki ta dentu kasa. Mosinhu nau, si kre bu kume mas ka bu mustura un kusa ku otu. Ami N ka fla pa nho ka manda 50, si 20 eru 50 manenti, ma ka bu skese tanbe ma bo fidju ku tene li ta kume, ma mudjer ku tene tanbe ta kre sta bunita pa bo. Bo ta ntende? Ma fidju ki bu tene fora tanbe ma ta kume. Ta ben ta fika ta konta mintira, ah, kel mel li ka ta da pamodi N sta duenti, N ka pode dau dinheru, so pa manda mudjer la Kau Verdi ki abo ta manda, kel otu ta manda, kel otu ta manda. Ke, mosinhu, no nu toma juiz na kabesa, no kria burgonha, no ruspeta nos familia, no ruspeta nos ora, no ruspeta. Ten munti kusa ki mi ta flau ki N ka ta fasi. Ami N ta Kau Verdi, si N bai N ta djobe un kusa ki N kustuma kume ten bon txeu na bida, nu ta bai N ta fla peka di kasa ki mi N ta no mata nos kabra, nu xinta nu kume, N sabe N ta ba ku Amerika N ba fase ki kusa bu ba ku kamizinha leba la trau di grasa, nho ka sa ku se mon, awe es ta txiga intera kabesa kaba ka es ta ben ku boka so pankada. Minha fla maridu ba Kau Verdi ben ku boka so so pankada pamodi e e kria boka na kosa na koka baka. Simon fla ke ka koka ten munta algen aki dja ten kantu algen. Dja N fla nhos kantu bês, N ta bira N ta limia nhos nómi, kes pesoa, N ta fla pa nhos ka Djo, ake, N ta fase, N ta sta xintadu li si ningen ka ta txoma na tilifoni. N ta fase live, bu ta ben, bu ta ben komenta, N ta fase, un monti, na kel manera ki N fase kes vídius, ki N sa ta fla di kel mudjer ki sta na puta, mosinhu, algen ki manda mensaji te N xinti medu. Ami N ka ta fla, mas aki N fase nha vídiu, kada pusa sirbi nhos. Ami N ka so fase vídiu, kada pusa sirbi ami. N ta panha idukason pa manhan pa N ka fase. Ka pamodi ma mi N ka ta fase eradu, ka pamodi ma si mudjer dam N ta txoma patron, abo pamodi mi nha seka diabu N tene maradu. Nau, bu ten ke ka tudu zeka diabu ku ta kume, ka tudu zeka yo, ka tudu zekinha ku nu ta kume. Omi, nos omi nu ten ki ta ruspeta, ka tudu zekinha, ka tudu mudjer ki abri nu pai ka nu toma ma nau. Pamodi mi N kustuma toma ki rapendi pa dia kuma oxi. Ki N fla ma si te volta pa tras propi el é un argen ki N ka ta kre nen odja propi. Argen, si ten kusa, ami ten kusa ki mi N ta fla ki ta sirbi pa izemplu pa nos moku. Ka mo mi N ka ta da pa bazofu, ka mo N ta da pa da nau. Mo sinhor, omi, a ki ten bu familia dentu kasa, tudu mudjer ta ta ten mudjer dentu, e sin a mudjer, bu ten un maridu dentu kasa dretu, ka bu influensia ku rapasinhu nobu pa bu atxa ma ma e kel ki omi ta dau, o bo e kel me, o grandi, pamodi a ku a ta fasi kusa di di arznera, o a ta pu kornu, tudu ta parseu sabi, ke ka sabi, pamo kusa ki ta da prublema tudu e sabi. E sima omi o mudjer, mudjer pudi tene bu bu tene un maridu dentu kasa, gosi nin sin, nhos sta dretu. Bu ta oia un omi, un rapasinhu nobu ta ntentau pamodi kel-la é un kusa ki livru era tenba tiu na vida. Pa ta txiga tenpu ki no bedju ka kre si kolega no kre so nobu. É pur isu ki nhos ta bai ti metadi kaminhu nhos ta para. Nhos ta para pamodi nhos sabe buru nobu si ka i korida ti é ti metadi subida. Verdadi é pa fla. Igo kenha ka kre so pa dexa. Mi N ka txoma ningen pa djobi nha video. Mi ta fasi nha live pamodi N gosta. Ami N ka ta fasi nha live pa algen. Ten live ki N ta fasi ki é pa paga-m pa N fase-u, ki é pisadu. Mi ten ami N ta fasi nha live pamodi N gosta. Ami un di kes omi kuazi ki fasi live na primeru pa mi N ta fasia live na 2000 na 2017 N ta fasia video 2016 N ta fasia video N ta pua N ta pua kantu ki ben sai diretu N kumesa ta fasi nhas videos N ta fasi nha video N ta brinka kada ken ta fasi kel ki atxa ma é bon pa el Jenti branku dja dja xintadu li nsin na papia dja ben xinta li nsin es ta mira pa es fika pa tras pa es panha audiensia li nsin ma N ta kore ku gosi li nsin i é pur isu ki N ta fla nos tudu ki nu sta oxi N ben pa gabineti nos tudu no toma grandi kuidadu Na grandi kuidadu pamodi nu ta pensa ma nos é spertu, nu ta pensa ma nu ta ngana, nu ka ta ngana ningen nau. É sima bu ta oia omi ku mudjer dintu kasa, bu ka dexa mudjer sai pa mudjer ka pui kornu. Mudjer si kre pui kornu, na kuadra diskoteka, e ta pui kornu na kasa. Mudjer si kre pui kornu, e ta ba kafe, e ta pui kornu la kafe. Mudjer si kre pui kornu, e ta kunpra kusa la pingu la, e ta fasi konpra, e bai kamba dintu karu, e pui kornu. Pur isu ki N ta fla un kusa, algen ta fasi, ano nu ta fasi kel ki nu ta atxa ma é bon pa nos. No nu, no nu, antis nu fasi kusa, nu ten ki ta pensa, pamodi ten munti sin sabeba so di pa tras. Dja N oia omi. Ba Cabo Verde manda mensagem fla Nelson, homem de 63 anos ta anda ku pó na mão, homem que nem ka sa ta ka, ka tene cabeça bom. E fla, Nelson, e e e mon ba Cabo Verde, N pega un minina di 20 e tal anu, mon kel-la N ta fase mudjer. El kasadu ku netu, ku bu netu, ku tutu netu. Ago el fla mi, dja atxa mudjer, abo mudjer, ke ku ten? N fla, abo bu mudjer. El fla, mudjer gosi N ta ba Cabo Verde mi so. Omi dja raforma go. N fla, N fla, nhu de, kuze ke ta kontise na mundu? Abo omi, abo na ku ten bu idadi di raforma, kes poku ku tene konforta ku mudjer ntu kasa pamodi bu ta sta na tenpu ku ta duense, na tenpu ki bu ta panha, bu ta tene bu dor. E mudjer ku ten ntu kasa ki ta kuida di bo. Abo dja sta midjor dja. I pamodi ten un kusa ki no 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 ka ta ntende. Bu ta sta dentu kasa ku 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 bu ku ku mudjer, dja nhos ten dja nho dja nho kati-kati na ka ten nada, dja nho kati-kati na duensa, dja nho kati-kati na kati-kati pa inpa ropa, dja nho kati-kati na vez eka diabu ka ta labanta, dja kati-kati ti ki gosi di nsin nhos sta li na na ora more, e gosi di nsin ki sta ta ben gomi ya ka ya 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 atxa mudjer nobu, ku gana larga mudjer. Ami N ta kre pa larga mudjer. Bu ta tranka eu na furu. Bakan. Nho dexa bakan des. Abo mosinhu, tudu omi aki ba Kau Verdi, bu ta bai ta atxa kes mudjeris, ma ka bo mudjer la Kau Verdi. Nau, ten aves ke ki ta gosta di bo. Ma e ka tu, e ka sima bu ta pensa nau. Pamodi ke mudjer ki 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 pamodi mudjer gosta di sin, es sa ta spera omi la aeroportu. Pamodi kel la e kusa ki pasa ku mi propi. Kel la e ka e ka pa nu e ka pa nu e ka pa nu ben pa nu pa nu da me bazofre nau. Dja pasa ku mi propi. Dja pasa ku mi, dja pasa na Boa Vista, dja pasa na praia, ta pasa pamodi munta algen kusa ki kre. Mudjer la Kau Verdi ta sta munti omi la Kau Verdi. Mesmu ten mos ki txoman ki é takisista i fla-m pensa, pora, ten un minina ki N gosta del, N gosta del mo, N buska minina ten falta ka ranja ku mi. Tudu nhas amigu imigranti ki ben e ta deta ku el, ami e ka deta ku mi. N fla, konpa, pa N fla un kusa, kel-li pa N fla un kusa, da grasas a Dios. Pamodi aveta ta sta dintu ku bo, dintu kasa. Aki nu bai nu ta kume, nu patrua un kula li, pake ten omi ka ten sangi noi, ten omi ki ta sama i mudjer ta kume sima es so pe pe atrasau bu vida. Pamodi ten munti mudjer ki ka sabi. Inda inda grogu bu ta bebi. Bu ta kasa, bu ta labanta kabesa kansadu, bu ta kume bu kai lu pexi ta pasa. Agora sta kore tras di mudjeris ki u ta oja un kel e pamodi mosinhu eu sta oja un kusa eu sta ta fla riku ke ki ten dinheru ki mas dinheru ta entra e kel ki sta mas puteka e kel ki mas omi ta kore si tras omi ke ke fotu ke manda di ke mina go mi ntende tudu nhas amigu ta bai ta kume. Ten otu omi fla, Nho ten ki omi la kria ku minina la sen kamizinha ki ka sabe nen si ka ka sta ka sta duenti, nho ten nho pur duenti, otu ki ka sta, e ta bai ku mudjer dintu kasa, ku mudjer dretu dintu kasa, asi e si ku ta oia omi ta pa ta panha duensa bu ka bu ka ta sabe bu ka ta sabe modi. Pur isu ki N ta fla nos tudu, mosi, omis, nos tudu, nos tudu no ta kume nos kusa si, no no nos invita ku involvi ku txeu mudjeris aki nho ba feria, nhos kontrola nhos kabesa, bo ta tene mudjer dintu kasa, nen mudjer dintu kasa bu ka ta pudi kume, nhos ta fika ta dispista. Nhos ta ben ta dispista, nhos ta fika nhos ta ba férias, nhos ta ben nhos ta envolve ku mudjer, nhos ta o últimus ténpu li N oia N oia uns kuza ki N oia ta skrebedu, ya ki ómi ba Kau Verdi ba envolve ku minina, panha infeson, panha duénsa, panha kel-li, panha kel-la, imajina un kuza, tanbe bu ta panha, bu ta bu ta panha duénsa, bu ta perde mudjer, bu ta perde kasa, bu ta perde bu dignidadi, bu ta perde bu poka burgónha ku ta fika ku el na rostu, purka burgónha nhos ka tene, kaba ku nhos ten fla nhos des N ka ten sórti. Mudjer ta bai ta ba pur ramedi na ta da nhos ramedi nigerianu, e ramedi e e e koka ratu, e koka kabra, e e e ramedi di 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 diareia, e e ramedi ratu, tudu musturadu, omi ta ben ta panha duensa, bu ta dizanima, bu ta bu ta bu ta ben bu ta bu ta bu ta fasi bu bu merda na Kau Verdi, bu ta ben bu ta ben bu ta ben bu ta fau atrivimentu ku bu porkaria, bu ta ben bu ta ben bu ten pu mudjer bu ten pu mudjer, ma oia ma mudjer tanbe panha freson panha isu. Mo si nu nu toma kuidadu, duensa é ka so sida, ten un monti duensa psikolojamenti, nu nu toma atenson ku nos txeu kau ki nu ta bai mosinhu. Omis, nu nhos nhos kria burgonha, a ku kre ba kau verdi, ku kre ba rabenta, ba ku bebe dintu mon, pamo N sai ma bebe ki nhos tira dintu kasa, si N toma nhos nhos ta nhos ta koka, pa si N toma ka ta da nhos mas. Mosi, mudjer dja ka ta fasi konta dja. Mudjeris ta, ta, nho toma atenson, nho toma kuidadu. Omi, un omi sta senta la, ka ta dau burgonha txoma na telefoni pa bu fla-m ma dja ten un netu ou bu netu ou pa nepanatu ou un grogu ta txoma-m pa bu fla-m ma ma waka veni ma ranja un mudjer di 20 tal anu ku sta kontenti ki bo nen intesa bu ka ta intesa ki patu bo ramedi. Bo kede abo ka tra burgonha txoma mi é bu netu, N ta ser bu netu. Omi dja raforma na na bakandesa ku mudjer dintu kasa ka era gros, ka ta kume, dja no senta ka djo dintu kasa mudjer djo mudjer ta kexa omi ka tra dinheru mas pa paga renta. Omi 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 dja dja ten idadi di toma burgonha na rostu, ka tra dinheru pa paga renta, ka tra dinheru pa mininu, ka tra dinheru pa kum kum kusa dintu kasa. Gosi dinheru mudjer fla ma so e ta atxa 400, 500. Ki e manda dinheru Cabo Verde. Abo ku mininu, ku netu, ku kusa bu ka ta da bu kabesa, bu ka ta sabi di familia dintu kasa, bu ta atxa ma bu sta na bon kaminhu, bu atxa ma bo e bozon, bu atxa ma bo kili ki poka burgonha. Na bu tempu bu ka rabenta, gosi na morti bu ka ta rabenta, bu ta pu familia na prublema. Bu ta intende? Ta sai ba Cabo Verde i ta ba Cabo Verde bai kumi mosa nobu, mosa nobu ka bo ki ta kumi, mosa nobu ta kumi nho dinheru di xabakandesa. Pur isu N ta fla nhos tudu, munti omi ki tene mudjer e pensa ma e tene mudjer. E ka ten mudjer nau, el e tene algin ki ta paga pa e kumi. Bo ta intende? Dja N oja un omi ta trabadja, ten bon trabadju. Mudjer sta ku el, mudjer sta ku bo pamodi kel trabadju ku tene. Munti omi, nho dexa bakandesa, nho ta ten, nho ta ten bon trabadju, ta risibi, nho ta risibi 4 mil eru, ten bon trabadju. Ta dexa mudjer na kasa. Pa mudjer ku ten na kasa, mudjer ka ten mo pa e trabadja tanbe. Nho dexa di bakandesa. Nho ta. Imajina ku sa bo, imajina, ten un, dja N odja omi, dja N odja tolobasku, pa N fla, N ta fla sin, dja N odja tolobasku ki li N ta fla omis, ta trabadja na bon trabadju, ka ta trabadja na guder, ta resebe si 4 mil eru, ka ta dexa mudjer pa trabadja, ta ba trabadju, omi ta junta dintu kasa. Aw keli ka pa kalma, mi N ka ten nin mudjer ki N ta sta juntu, ki N ta mora dintu kasa juntu, si bu sta duenti, bu sta duenti, ma prontu pa la N ta ba trabadju. Ba trabadja, nta trabadja, nta txeu mulher dentu kasa, ba, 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 mulher dentu kasa, kusa ta faze dentu kasa? El ta fika dentu kasa, kusa ki ta faze? Bo mulher, bu ka, nho ka ten fidju. Mulher é só dentu kasa, porta fitxadu pamodi maridu ka kre pa trabadja, pamodi o Tenho bacandessa. N ta fla nhos tudu omi ki nhos sta, nhos sta di idadi, nos tudu nos omi aki numa feria, mosinha ku tene bu maridu, ku ten bu familia, é ka só omi nau. Nhos pensa ma mulher ka ta rabenta más di ki omi? N ta fla, Djoli, omis, omis, nhos atxa ma kel la, nhos atxa ma nhos é brabu. Nhos atxa ma nhos ta ba Kau Verdi, ma imajina, ta tene, mosinhu, ten algen ki ten stória, ku ten bu stória na bu vida, ku tene bu família. Mosinhu, ami N ta dizejaba pa N ta staba ku nha mai di fé, kes ten ki N tinha, pelo menu, 18 anu ki N ta staba ku pa N tinha nha stória, N ta fase di tudu pa N ka sipara. Pamodi, mosinhu, omi a ku kóre txada, kóre txada, u ta pensa u nase na txada. Ta txiga tenpu ku ta da-u burgonha, ku ta txiga tenpu pa bu konsentra bu vida pa bu ser un omi. É tardi dimás, pamodi idadi, idadi ka ta para, no kada dia, kada dia bu ta bai. Bu ta ten 40 anu, bo ka ten mudjer, bu ka ten, abo bu tene fidju, ma bo sta bo so bagu na txada, pamodi bu sa ta rabenta, bo nase na txada. Mosinha ku tene un, bu ta odja algin, ten, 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 ten un rapaz, el ten, dja ten 32 anu ku si mudjer, el ten 20 i tal anu kasadu. Txoman, nhos kria burgonha na nhos lata.